beli mara. Dija ngandang? Aslah. Halo, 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 halo. Ngér, ngér. Tawang ci, tawang ci gumi, ha? Ija kan kéto. Batubulan. Ada, jauh. Né jelema gelem ajak ngorta né. Ci, jelema sakit. Wah, ngelawan-ngelawan. Yé, kadén cang né. Uni nak pesu, nah. Ngomong sat ordeng. Wah, iya né. Nyén né? Yo. Nyén? Ané strés-strés to. Gelah sing jadulin. Mekelé Gedé Buyar Jalaluddin, tepuk tangan. Woi. Uli adan niki bebuyar. Oh. Sangkan kuping cang apa samen ningeh munyin bebuyar. Wayah kordéné di Sengkaduan. Woi, cén kordén, langsé to, Man. Kordén. Jani atur panjaké gelah ka medal. Lelonték payung pagut. Panusangan pang siaga. Woi, sami sampun spring bed ampun wénten rika. Cén spring bed. Nyanggra pamedal I Gedé Buyar Jalaluddin. Woi, woi. Napi jangan tiang niki musik dangdut, napi musik apa jangan? Dangdut koplo. Woi, dangdut koplo. Bang Len, mau beriak gumi tumén, aduh. Baik, saudara-saudara yang berada di Sengkaduan, kita tampilkannya. Adi tampil. Kita, Yung, Yung. Oh. Kita tampilkan. Oh, kita tampilnya kan. Kita tampilkan. Oh, kita tampilkan seorang, seorang pemuda tampan. Wah, atas nama I Gumrek. Oh. Anak cicing, cicing. Oh, Gumrek. Sedeng waké ningeh ngraos cai kadén nak keluung, jan cara sekah cai ngajum, suud ajum anyut cai lah. Kan Sang Adé Gumrek adané. Adi, oh, né madan Sang Adé Gumrek. Wayan Buyar. Oh, Wayan. Né nyéncénang jagat di dini, sing kuangan tai. Nah, nah, kéné, kéné, Pak, kéné, kéné, Pak Yan. Eh, Pak Yan. Makané Pak Yan tuun kapah-kapah, naé tulih masyarakaté dadi pemimpin apa Pak Yan? Cik, Pak Yan, Pak Yan nyén maksud ciné né? Pak Yan Buyar. Oh, kadén cang Pak Yan. Wayan Buyar, nanakin sira gedé kedampal mari wantah di Karang Buncing. Wah, waya, waya, iya, waya, iya. Siap, mengecek. Waya, iya, iya. Waya, iya, iya. Apa omong cai cara méong makerah, cai? Weng, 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 weng. Ya, iki sing ngerti, Pak, bahasa Betawi to. Asal balik kéné-kéné, bahasa, wah, makanya cupet gitu ya. Wah, iya, iya. Kijang menciri pemedalan gelah. Tetengaran, tetengaran, teteng agung, Semar Pegulingan, Beleganjur, to adan-adan gamel apa jenenge? Ada. Ada bisa nepak. Sami sampun sayaga nyantos kanti pamedal mekelé gedé kanti mangkin. Wah, gar gitu rituas itu. Tuan tu beprai lumaksana. Durus, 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 durus. Wah, kaya lawan ini, kaya lawan ini. Ngapa ora? Ngapang serem ngerti apa dia? Cie. Kita. Cik, ya. Terus, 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 medal. Hei! Ada yang anjing siap-siap. Demen atin gelah, tumbén man macecingak, mai keben cingak. Woi. Leliang kadi rasa kayun makan. Woi. Woi. Yang. Ya, apa pemikiran sira tuan tu? Wayah budak. Woi. Hei. Hei. Ada. Ten misi panyem ke Brahma, nggih. Itu Panyemka Brahma dan. Panyem Brahma. Nika ampun Panyemka Brahma. Sing Panyem Brahma. Dan itu madan rejak rede. Oh, apa sih? Oh, apa nyet nih ngomong? Orang nak stres kayak apa? Ya, stres. Kan stres. Ci bani ngorang gelah stres, gelah ngatur jagaté. Ya tumbén ada calonarang dini di. Payung, payung, iya. Hei. Payung. Gila, tunuh. Tiga ada di bumi. Niki yang Jajan Tegallalang. Di Tegal Tamu. Ada Tegal Tamu. Di Pos Kaduan. Dija? Oh iya, bumi. Dija adané niki? Pos Kaduan. Pos Kaduan. Pos Kaduan. Apa kena sih? Ada gumi Pos Kaduan. Gitu, diketut Google baru ngajet yang di mobil. Oh, Google meluncur main kok. Kawan, dija kadén ci ngandang Mengkelé maro. Dija ngandang. Aslah. Padang gajah itu ni belon. Yo nyambut benuk ban sugih. Wih, ngam akit ngelah sapi mekada sedini di Pos Kaduan. Wih. Wih. Sira nem akit sampi sira ini. Dah kedék mesti nekep mua, bro. Patih sing dadi kedék. Ah, coba. Wah. Sing dadi kedék, asal kedék langsek mesti. Woi. Woi, nyaru-nyaru nekep langsé. Eh, kenyem nih. Kéngkén ja cara sampi. Ai, ai. Ai. Pak, pak. Yé. Tumbén dadi bos. Bener. Biasa dadi tukang parkir di sana. Bodong. Yén ada bani, yén bekelak medal dini di Batuniti. Ah. Di Sekaduan. Di Sekaduan. Wah, iya. Hei. Bener né ci bisa ngajuk pemedalan gelah lumiring tu sira Tuhan tu bepayu lumaksana marikanang saba. Waring dija minakadi ngelahang titiang nirgamayang titiang Mengkelé kali bangkit. Dija si Mengkelé. Dija ngelahang titiang. Cara nyén ganteng keren apa kéngkén? Hoi. Ada beda nyai kan kebagusan kewibawaan sira Gedé Buya Jalaluddin. Woi. Jangan yang ai. Dija rerehang saé. Bangkawang kén banyak di Sekaduan ban sugih. Nah, gigisan ngetuang apa tuh? Tumbén ngledek bungkung. Bungkung. Berak kadén cang lima dakangan. Sing ada berak, raja, ya, berak. Sing né kadén nak lima dakangan san bungkung. Wah, sugih. Wah, sugih. Hah? Sugih. Hebat. Sekat corona. Engkén. Buka bisnis. Bisnis. Iya. Bisnis apa? Jual elektronik. Maksud sini? TV, kulkas, kompor gas. Tuh bangkrut adané dong, Ner. Makejang madep seka besik. Medagang. Medagang. Mapan gelah sugih. Sing kuang apa di jagat Karang Kunci? Eh? Cai masih maan ngerasa kéngkén wibawan lu ngiring bapan gelah ini. Isi lo gedé-gedé. Kéngkén cara pancoran metatakan batu, ya, nah. Diastun kretesané. Ah, pada sakretesan. Pang mawibawa nak jadi pengikal. Terus? Bisi gitu. Kawingkin lampah sira tuan kayu. Terus mengerti. Apa wibawa? Oh. Iring sapa magadane? Jeg demen. Jeg liak. Liak. Yén sing liak, dadi nak sugih. Bener. Sugih. Inggih. Bener. Harus iring. Iya. Iya, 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 iya. Enggak. Megak. Hah? Negak. Baru ini mundur jani negak. Eh? Sangkuak apa istilah? Oke, kan. Oh. Ulang, ulang. Sangkep. Tadi atur segitu, men. Ayo, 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 ayo. Ngir, ngir. Ayo, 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 ayo. Ci adi, ayo. Kéné. Tuun, tuun, tuun. Butuh sakit. Ngalih di sing orang kéto tuh. Orang apa sana? Apa dia sih? Apa sakit tuh? Oh. Mahal lihat. Ah. Oh. Mahal lihat. Cek. Wah. Iya. Rasa ini. Ah. Sangkep saman. Hoi. Tuun, eh. Cang tuun nih gitu. Eh. Oh, beten nggih. Nggih. Bang, selah tuun sing dadi oréng. Hei. Hei. Hei, hei. Adi cara nak ngenjek kain kuluk pesan gitu. Hei, hei, hei. Sangkep saman mandi sawah. Harus bareng ya. Hah? Ya. Ada, ada, ada. Oh. Ondén, ondén, ondén. Ondén manduman kemu. Wah, lunak aja. Ada. Saya mesti kengkong, kengkong. Apa judul? Dukuh Suladi apa kali kamu? Wah, kumat-kumat, eh. Ondén. Ondén, nyanan mara bisa gitu. Ragatang igelé malu. Oh. Wah. Eh. Ada. Ci. Boren cang, Ci. Ewah ngajak ibu ya. Aduh, cang nangkilin malu, Nger. Ci boren cang. Pakiken ngigel, bang telahang malu badné mara ajak. Ci. Hei! Nak obat pil beman, kapsul beman. Bener. Bener. Apa dong? Punapi obat itu mi, ampun telas. Pil, kapsul. Nak cacak itu. Uring minum anggona boreh pil. Wah. Ayo, Ren. Sing dadi gitu. Eh? Eh. Ya. Oi. Nggih. Seret. Seret. Ada, adi bisa seret, di. Oke, ini masalah. Engkén. Engkén masalah. Apan gelah dadi nating rat. Kanggoang gumi di jagat Karang Kucing. Nyén sing nawang. Dané Ki Bendésa Buyar. Aing. Menyén. Ini apa judul? Wayan. Di Wayan. Iya. Oh, sing si Bendésa. Sing, Wayan Buyar. Bendésa itu Buyar. Oh, ini Buyar. Sorry. Wayan Buyar. Nah, sorry nah, Yan. Udah pedih Wayan, Yan. Mekelin. Wayan Buyar. Bener. Woi. Cécér. Sugih iweng-iweng. Tanah ékar-ékaran. Wah, tanah liu lah. Nyén sing nawang dané Wayan Buyar. Peh, Déwa Ratu kesugihan melimpah. Baju. Bila majéjér di Ubud. Woi. Kat dini di Sengkaduan, di Tegalalang. Wah, liu ada pula. Oh, Wayan lah. Anteng ketukan, apa? Mekapling. Nyén ngelah tuh. Tukad makapling. Ada nak ngapling. I Wayan Buyar. Buyar. Kéwala alus sebet pada. Sané mawinang sebet anggan Palungguh dané. Ngalih raosan dini, séksé korék, di Sekaduan, ke tengah badan di Karang Bucing. Sayuwakti. Jeg betlah menjejak bajang-bajang, jana-jana, jeg betlah buat rasa. Woi. Yén sing dot kena sugih. Yén sing dot mewah. Alih nak luh, aluh. Nyén nak luh sing demen mewah. Ada nang ngawin nyantul kena I Buyar. Wénten. Nah, uli pidan jeg ngetél cara bedah ki sugih nang sing maan rasa jahat. Sira nika. Man ngipi bisanyo kidang jeg iya ngenah, jeg kedak jeg iya ngenah. Oh, sira nika, Bang. Halo, Bang. Ada idam-idaman gelah sing jada lén. Nggih. Anak I Dukuh Siladi. Ditu di Gunung Kawi. Oh. Ané madan Diah Kusuma Sari. Dah. Makali masuluh dumun. Masuluh kéngkén. Diah Kusuma Sari tuh jegégé kalutah sampun samian nak nguning. Kena cai sansaya. Men saja kéné stres nyem-nyeman banyak lacik. Ijo nyak. Kéwala gelah sugih. Nyén sing demen kena sugih. Takon dini banyak di Sekaduan. Nyén sing demen kena mewah. Nyén sing demen kena sugih. Belum dah tidak lu. Oh. Maka sugihané jadi koné ujung. Bener nak mula gitu cara jadiné tuh. Asal masugih. Yé, cinta itu bisa dibeli, apa kadén ci? Oh, gitu. Aw. Makayun makalé mangkin punapi? Jeg kéngkén ban carané. Nggih. Jatuh ngalih balian, ngalih pengasih, pengéngkén. Kadén suba bang penutan. Oké, liang-liang itu. Dayu datu. Saja. Sing pocol dadi panak liak. Jeg lengis colék duuna, bang jeg maguyang, nyén ja bajang-bajang bani. Sakti iweng-iweng, panugrahan suba kapica. Bang jeg paling maguyang. Ibi cang ngintip. Apa intip, Ci? Man masih ngupang lontar kebit. Oh. Kenah cangé numpang nyak lekas dadi naga. Begitu? Bin abesik pelih sastra. Mun dadi apa, Ci? Lelasan. Jelema lem. Lomo pelih, nggih. Yén kéto, genya gelah, tuutan. Jeg tugtug gelah baik. Gelah jalan, kenapa sih? Kija? Kenapa sih, Rek? Apa alih ke Tampak Siring? Mu ke Gunung Kawi ke rumah itu. Ke Penepi Siring. Penepi Siring gitu, nih. Wah, saya. Lumampak pun sida gedé buyang, wipraya lumaksan marwati. Nah, dulu marga makali. Tiang iring. Wah. Segera. Wah, iringan dané. Wah, iya. Cak si tadi apa, eh? Ada. Mara ibi beli pulsa. Menyat. Yang beli deh, eh? Ada. Eh, Yan, Yan. Jelek punya Wayan nih. Mai, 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 ya. Kau isi kakak gitu. Aku tidak peduli. Hai. Eh, Yan. Sapa, Yan? Sing ada hubungannya, mai. Ingkir aja, igumrek. Mai, mai, mai. Igumrek. Mana aja nih? Wayan Buya. Nah. Niki. Udah kayak tuang nih YouTuber nih. Lanturang pamargi niki, buung nak ngalih nyotok sosis kan. Bagi SMS pelaporan ke KWH. Nah, apa KWH? Apa dah? Pulsa listrik ada KWH. Toreh ni, eh? Hei, Yan, Yan, peningah berita viral, Yan. Ada calonarang misi nyokot jit peningah tuh. Viral jadi tuh bareng-bareng kemana? Oren, yang kelingan, oren. Ya, biar kelingan. Eh, pajak-pajak. Bener. Sesek kan nonton. Rasa. Iya. Kewah. Kéné kaluihné di Gunung Kawi, Was. Eh. Wéh. Warero, bidodari, bidodari, tuh, di Tuh. Wajah-wajah di sini. Iya. Ratu apa? Kusuma Sari. Wah. Kusuma Sari. Kusuma Sari. Adi mai Pak Kusuma Sari? Aku mencintaimu. Mencintai? Uli pidan ngajak-ngajak. Udah ketemu aja dia Kusuma Sari. Aduh. Nger. Ini mara jelema lengeh. Kal bunuh diri. Oh, kal bunuh diri? Kusuma Sari. Kadang ini Kusuma Sari. Mas Mirah pengantungan tali celana. Ada. Liwat mandi dengan celana. Kusuma Sari ini. Dados alon-alon yang kénten melaib nak istri. Iya, adéng-adéng. Ini caranya. Ini jeneng cara hantu kuyang kan, eh? Kuyang, josan oleh hantu. Di Bali sing kuangan hantu. Banyak cara hantu kuyang tuh. Ding, beli jelema nih. Waduh, waduh. Ada. Ini caranya ngerayu aja. Nggih, tuh 5 menit lah. Ding. Jero nak istri. Jero istri. Dan nengke. Wongkah karpet kan. Ngadeng-ngadeng. Jero nak istri. Jero nak istri. Nah, itu kan lu. Biasa kan. Nah, nah, nah. Aku mencintaimu. Malah aku apa cinta? Katrok. Minggir, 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 minggir. Nih, ben seondel-ondel, waduh. Ada, ondel-ondel Mas Al nih dengan ngai. Ikatan cinta kita berdua ya. Adéng-adéng aman ngerayu kéné, adéng-adéng. Mas Al. Oh. Sing jawab deh gini Al nih. Mana, Bu? Mas L. Mas L. Mas Lengar. Dia Kusuma Sari. Aku mencintai. Oh, yang kéné modelnya terus aja singnya. Kenyel biar sugih sing melaib. Adéng-adéng yang ada nak kéné harus nemu ya. Contohnya kéné. Burung gelatik, burung merpati, burung kakatua, burung hantu. Apa ini? Gadis cantik menarik hati. Aku cinta padamu. Oh, pantun, pantun, pantun. Pasti di Google ngalih pantun dong, ada? Di Google. Terus aja tuh, pasaran. Terus galak ada yang ngegegang duén, tepuk mara semakin galak tuh mari. Pantun, iki lakon mayat. Ada. Rambang ya sing nyak raga aja ngalih kingkin kuda rambang situ. Nganginan mengauhan. Ngajaran mengelola. Nah, artinya? Nak buduh, nak buduh, nak buduh. Ah, lu kan buduh lo. Teka. Saya. Buduh, buduh kengken tuh. Ini keplikes nasi. Bohong lo. Aduh, si Bani. Nang cara gogoh lo. Iya, lo di nelet-nelet cara gogoh. Oh, iya, oh. Mantun pamargi. Contohnya? Cara ngomong aja adin, Cik. Bangkén dongkang dur semut. Apa artinya? Belahan botol di balé daya. Ada artinya? Kemudian pengkang pejalan imoki, kena pistol di sini. Ah. Cik kalahan senger ngai pantun. Cik ini. Di sini kosong, di sana kosong. Nah. Ada Bu Bidan bawa sumber busa. Artinya? Bukan saya berkata bohong. Di Sekaduan memang luar biasa. Iya, tepuk tangan. Nah, Ci Jani, Ci Jani, Ci. Ya, Wayan. Oh, Wayan ini. Ada spanduk di jalan raya. Nah. Ayo lo, dia kaya. Ada. Dasar buaya lu. Orang, oh. Ulang, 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 ulang. Ulang ide nih, ulang. Nasi putih apa ikannya? Ah. Daging sapi lalapnya sahur. Artinya? Sakit hati apa obatnya? Cium pipi di atas kasur. Ah. Sini, sini. Oh, Wayan, jadi Wayan. Rasa sayange, rasa sayang-sayange, lihat dari jauh, rasa sayang-sayange. Di sini gunung, di sana gunung, tengah-tengah bunga melati. Di sini bingung, di sana bingung, di tengah-tengah. Rasa sayange, rasa sayang-sayange, lihat dari jauh, rasa sayang-sayange. Rasa sayange, rasa sayang-sayange, Aku yang dari jauh. Rasa sayang-sayangi. Ngalih bedék kajumpai celuluké di jumrana. Mula jegég ragan adi mara seluk sing macelana. Malalung, malalung. Malalung. Celana. Nu nganggo celana. Nu nganggo celana. Sayang-sayangi. Dani kal seluk beliné. Nak ngipi apa sih bisa aja jago kéné kok. Aduh, makan listrik. Aduh, aduh, aduh. Makan listrik. Rasa sayangi. Aduh. Nah, oyong itu. Adi jangkah gitu pakaian. Enggak. Adi jangkah gitu pakaian. Nak pakaian baru. Pakaian baru. Oh, gila. Oh, apa gila? Eh, silakan sih. Kéngénan, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Bangun, bangun. Aku nak masikuh jeroné tiang nak ngurus becik-becik. Ini nak ngelawék, ah. Kan ada ngelawék, ngelawék. Wéh, banyol, banyol, tepuk tangan, tepuk tangan. Ah, tuh. Si banyol terus nah, terus aja aja ngigel nah. Ada, ada, Spanduk di jalan raya. Wéh, nesu. Apa? Payunduk kana uwék. Ijané raya misi uwék. Aduh. Wah, kita nulis-nulis celana uwék. Sing, Cén, maksudnya celana uwék, Cén. Maksudnya celana uwék, Cén. Ini bobo jadi. Ini mau banding kantongnya sing. Ayo, bobo bener. Oh, bobo bener seger ini, Bu. Bobo bener seger. Ayo, ayo. Jero nak istri. Sapasira jeroné wénten riki ring Gunung Kawi? Tiang nak Sujati, Pak. Kusuma Sari beni. Hah? Kusuma Sari. Nak dong. Ini Kusuma Sari. Tuh, cekek. Kini bedipian gelah Kusuma Sari. Tuh, sing ada tawang asliné. Nyén. Kusuma Sari. Kusuma. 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 Sari. Sari. Artiné? Kan, Kusuma Sari. Sana. Kusuma. Suma Sari. Sari. Ku. Ku. Suma. Suma. Sari. Apa artiné? Artiné? Kusuma Sari. Oh, petang, Cek. Kusuma Sari. Kén. Adi, adi Kusuma Sari. Nak sing né Kusuma Sari. Nggih. Kusuma Sari nak bin jegég, kok. Aduh, nih, ini jegég, kok. Ini dia Kusuma Sari. Biasa. Ini kan iya, iya. Adi cara bulénan munyiné menglalain munyiné sih. Sing, benci Kusuma Sari. Palingal, lu apa nih kabahe? Bangki, bukan lagi pesungir. Cicak plet-pet bungut sih. Nah. Sira niki ampura dumun pangnantan jauh. Nah. Iya, iya. Apa ya, kok? Aduh, aduh, makanya istri, itu lagi apa kalau istri? Nyinta nulung, nyinta nulung. Tumben aja nggak sugih. Cén Kusuma Sari. Sing ada nyén di gunung. Nah. Kusuma Sari jagilo. Eh, maro sariawan. Jagilo beli sing awan. Aku tidak mau diduakan. Cukup kau seorang. Kusuma Sari sing ada boy. Ya, aduh, makanya istri, tolong ya, coba satu makanya istri. Ulan tak tiba-tiba. Wis ulan. Ah. Mrene, mrene. Sing. Titiang Ratu, nulung titiang niki Ratu. San baan tiang uling tuni. Ya Allah, urung ngaturaken punang, saji dadi ana wong. Hah? Ini nak ada wong-wong apa nih, Kak? Nggih, niki. Aku Suma Sari. Ah. Nih, ati apa wayan jani? Tuh, wong nangis. Apa iya Tuh. Manusa? Né nak jelema, adi ini jeneng jelema. Tiang Kusuma Sari. Beli apa sakit, Maidi? Sakit. Beli meriang di. Aduh, dingin. Meriang. Merindukan kasih sayang. Pilek beli di. Pilek. Pingin lekas ketemu. Sapa sira ya ki, Bibi? Wéh, nak nyén main ngidang ke pasraman. Munyi apa tuh? Jan sing ngerti omong. Séngér kan ngerti nih. Apa artinya? Iya, iya, iya. Oh, lo nak mau apa nak dari dongéng? Eh, itu nak kami sing ada begitu. Oh. Oh, ya, iki mau romansa. Oh, beli sing ngai sing aba kiso, Adi. Ada sing ngaba kista di. Apa artinya itu? Doro manusa jong sing jelema kudikan. Beli tonyo nih, adi tonyo. Beli manusa. Apa membeli main manusa? Beli dot ke nepuk Dewa dini di jagat Gunung Kawi. Nggih.